Wel, Peter, sa chi wedi gofyn i fi flynyddoedd, flynyddoedd yn ôl, bydden ni wedi gweud, wel, y cariad rhamantedd yn dy fe chi'n teimlo at fachgen pa chi'n cwrdd â fe, yn dy fe. Ond erbyn hyn, dyn yn hun, a fi'n meddwl am y geiriau sydd gyda chi yn yr iaith roig, eros, philos, agape. Wel, eros yw'r cariad rhamantedd, wedyn mae'r philos fel sydd wedi dod gyda ni, priodi, magu teulu, mab y merch, cariad tuag at y plant, a wedyn wrth gwrs mae osian yn y byd ni erbyn hyn yn wyr ni, felly chymod, cariad at deulu. Wrth gwrs mae cariad cyffredinol yn y byd wedyn, chymod, pan mi ni'n gweld pobl yn dioddau a pobl sy'n ffoffoi eu cartrefi ac yr gwaith mae gwannol elusennau yn neud, mae hwnna'n gariad cymorth chrysnogol yn dy fe ar blaen y gad yn y fyna. Wel, falle fyddwn ni'n cofio, wedwn ni fel na, yn fwy na dathlu, cofio rhoi rhywbeth bach i'n gilydd. Os gofiwn ni, neu, beth os y fe dim ond cwtch fach, chymod, ond y fe. Ond, na, fi'n cofio'r flwyddyn gynta nes i briodi, nath y gŵr roi, ond ar ddwrnod ym mhen blwyddi oedd hwnnw, nath i roi doi blat bach o'n i'n casglu o grochinwaith arbennig a rhoi nhw ar yr amser ges i'n geni. So, na'r peth mwyaf am y taith mae'r gŵr wedi'i wneud i fi briod. Wel, mae sy'n llawer ohono ni o gwmpas, o'n i'n gweud, fel yn gweud, fi sy'n dysgu am 39 mlynedd, erioed wedi dysgu yr un dwynwen, ac yr un flwyddyn wedyn bydd athna dair gyda'i gilydd, yna yr unig gyfnod, ynddo fe. Ond mae fe'n enw gwahanol. Pan bydd fi'n dysgu Cymraeg i oedolion, falle bod nhw'n cael trafferth gweud yr enw dwynwen ar y dechrau, ond mi'n gweud, wel, meddylwch am weud dwi'n wel am y dwi'n wen, a mae fe'n dod mas rhywbeth yn debyg wedyn i'n enw i. Mi'n gweud bod yn enw i'n wers Gymraeg gyfan ar ei hyd iddyn nhw i ddechrau. Ond na, mae'r enw'n wahanol ac wrth gwrs i ni cyplysu fe gyda Santes y Cariadwn.